Mna ngenthandaze mama ndithi bawo ndiyavuma indehlele lento kodwa ke khawundifihle. Aruthixo ndiza kuveza. Ujonga uhletywe live. Uhletywe uve. Futhi bakuhlebela bayiva. Futhi uyahlebisa. Wena nje uyazibona uyahlebisa. Imeko nje le yakhe iyahlebisa. Yabona nje manje lapha andinamoto. Imoto yam Shem yave yatsha last year. Boom boom boom. Ivutha ngengomso ndiya kwi-conference e-East London. Umoya ingcolo nyanisile ngomvula ngixelela uba something is gonna happen. Semthandazweni. Thursday xa ndihamba Friday itshe imoto ivuthe ndithi enkosi bawo nokukutsha kwemoto kuncinci. So anamoto. Xa ndingene eteksini kuthiwe ayi ngomama isitolwa kuye kuphikiswa ndithi ndinguye molweni. Display. Phofu njengoba nditshelwa imoto ndiresayinile ngo-2022 ndayoqala isikolo. Yonke imali endinayo ndiyi-investe esikolweni. Ndiyi-pedestrian phe. Le pedestrian othi xa uzadlula kuyo usilowishe ufuna uqinisa uba nguye nyani umamisto uthi molweni mamisto kanti awubulisa imamisto ubulisa imeko. Nam ndivume ngoku ndibona uba akubuliswa mnapha kubuliswa ntoni? Phofu buthi sipha andlali kule team andlali. Kule team ndidlala ipositions ezimbini. Ndisi-striker, ndingu-goalkeeper. Ayizuhlekwa ngami insindiso. Ndingu-goalkeeper. Futhi xa ndifumana ithuba ndiyifaka emnatheni. Njengoba ndigoduka ngomso bhuti sipha. NgoLwesibini ekuseni ngo-5 o'clock ndizobe ndime phaa entla kwasekhaya ndiphethe umbhobho. Ndithi wenje nje uThixo. Andinxibanga chops. Ayinanto kwenza na status. My true status ndingusirayeli. Xa ndibuya ndihlambe ndiye esikolweni ndiqabela imoto yestaff. Xa ndehle egeyithini ndibe nguprincipal. Molweni entsense. Angeke unqatyelwe ukundibona ndishumayela esitratweni saseMatatiyela mna. Because eyona identity endiyikhuselayo, I'm a child of God. I'm a Christian. Dlalela itimu yamakholwa. Dlalela itimu yabazalwane. Wherever I am. Ngoba xa igeja ipenalty sidliwa sonke. Kuthiwa lento yobani. Sifakwe nathi singenzanga nto. Ngenxa yokugeja kwakho. Ngenxa yokungenze kwakho kakuhle. Kodwa namhlanje ndizokukhumbuza uba ungalili sothandaza. Ungalili. Ndivalile iBhayibheli. Ungalili. Xa ufikelwa yimililo ungalili. Lenyanga esikuyo sizoqala into entsha kwi-Christian gathering. Uzothi wena no to compromise. No to anything engamveza uThixo. Sizovala uverse 18. Sizoqala uverse 19. Sothandaza. Ithi akabhuti, behold, I'm doing something new. EyeXhosa ithi jonga. Denza into entsha. Le ithi see. I'm doing something new. uThixo uzowenza into ebonakalayo. Uvumeleni Thixo from verse 1 to 18 dehlelwe sezinto ezinje besiya ku verse 19. Yonke lendlela unyaka from January to now besiya ku verse 19. God is putting a stop nonsense. Thixo uzobeka stop nonsense. Uzothi yonke into ekwenzele, yonke into ekwehlele beyiya ku verse 19. Yonke into yenzekile ebomini bakho, kwezinye izinto uhlekiwe, kwezinye izinto ufailile, kwezinye izinto nawe ude wazicrucifya wathi ndiyifeyila, wathi ndiweak, wathi ndiyohluleka, wathi insindiso inzima.
Mary namhlanje zokuqalela ndizomemezela qiniseka ngeidentity yakho, position yourself right with God ngoba uThixo ngawe through you uThixo uzowenza into entsha, not only kuwe uzoyenza ibonakale apho sowuhlekwe khona, apho sowuphoxeke khona, apho sowufeyile khona. God is here ukwenza into entsha. Ndiyamthanda uJehoshaphat xa ehlaselwa uthi ku verse 8, Nkosi, there is nothing we can do but our eyes are on you. Cela sime ngenyawo. Bazalwane bam, as a Christian family, siligugu likaThixo, silibhongo likaThixo. Nawe wenze kahle wabakhona, ulithenjwa lamazulu. Kodwa ukuze uthenjwe, you need to lift up your arms and say, Nkosi, there's nothing I can do. My eyes are on you. Siphakamisela amehlo ethu kuThixo, amandla ethu akuThixo. Noma ufeyile kangapi, you are not a failure. In all your problems and your calamities, lift your hands up to the Lord. Cela siphakamise izandla zethu. Akahluleki ohamba noJehova, akanqotshwa ohamba noJehova. God is putting a dead end kuyo yonke situation ekwenza wadoubt, wabona ngathi usisahluleki, wabona ngathi uwedwa. Mama, a new chapter, a new you, a new beginning. Hayibo iyaqala ngoku. God is doing something new. Ngicela ungikholele. Uyabona ilevel ele Christian gathering nabenzo wendlalela benzochayelela. After today, new wings, new horizons, new levels, new beginnings. Kuyenzeka now. Ngoku, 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 ngoku. God is at work. God is at work. New beginnings. God is doing something new. Lift up your hands and receive into entsha ongasange wayibone ebomini bakho, and receive something new, and receive your verse 19, because God is at work. After today, my life will never. Can't pray yako mic dot. After today, after today, my life will never be the same.